Di ngka kagirawi, kowan, ba tig tano a khapakay. Na giyangkai a aqidah na aya kapnd iyan, para sabotn iyo. Na pakapoon angkan ko Adam, na taman sii ko Rasulullah, na aqidah wahidah, sasatiman so aqidah. Da dn madowa. Di dn khapakay ba tig, di dn khapakay ba tano tharoa a adn a aqidah Ahlus Sunnah Ash'ari, na adn a aqidah Ahlus Sunnah Salafi. Di dn oto khapakay, di dn oto khatarima sii ko agama. Ka so aqidah na wahid. Ipoon ka sii ko Adam, na taman sii ko Rasulullah. Antonaa i tig o Rasulullah? Al-anbiya'u ikhwa li allat wa shatta. Aya maana giyangkoto a hadith, na so, a tig o Rasulullah, so manga nabi na sasatiman so aqidah iran, sasatiman so paratiyaya iran, ogaid na sii siran bidabida sii ko manga shariah. Aya maana niyan na pamana so aqidah na inipoon ko Adam na da dn kasosopak iyan a taman imanto. Lagid oto mambo a o pagilaya tano so manga sahaba, taman ko manga tabi'in, taman ko pat a imam, so Abu Hanifa, so Malik, so Shafi'i, so Ahmad, na da siran sosopaka sii ko aqidah. Khapakay di siran di makasosopaka sii ko manga mas'ala, ogaid na sii ko aqidah na di siran on makapsosopaka ka di san katarima so kasosopaka. Ptharoon a aqidah. Na aya ptharoon a aqidah na giyangkoto a kapakaisaisa sii ko Allah, sii ko kapsimba on, kababaloy niyan a pamana psimbaan, Tuhan. So kapakaisaisa ko Allah ko kababaloy niyan a di maririzki, giyoto so tig tano a tawhid ar-rububiyyah. So kapakaisaisa ko Allah ko manga ingaran iyan ago so manga sipat iyan. Na maribat rka sa giyanan a tlo, nga tawhidul uluhiyyah, tawhidul rububiyyah, tawhidul asma wa sifat. Isa bo taman na maribat ka on, na miyada ka sii ko pmbtowan sa Ahlus Sunnah. Apiya kapngiraw Ahlus Sunnah Ash'ari ako na amay bo ka di nga bo masososon so tito a aqidah o manga sahaba na giya ba ngka tig tano a maribat ka ko Ahlus Sunnah. Apiya kapngiraw nga Ahlus Sunnah ko Ash'ari na di kon pakasold ka miyapokas ka ko sunnah o Rasulullah. Anda dn i pamana maribat ka sangkanan a tlo, na pamana miyada ka dn sii ko Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na giyangkoto a kapokas ka sii ko Ahlus Sunnah wal Jamaah, na da a lagid oto a marata a btad. Da a lagid oto. Giyangkoto a kapokas ka sii ko aqidah Ahlus Sunnah, na miyaawat ka sii ko agama o Rasulullah, na da a lagid oto pamana miyakaratarata pamana btad. Na giyangkoto a kiyapadalm o Muslim sii ko marata a btad, isa on na giyangkoto a kapkd na nganda lagid anan a manga aqidah a manga ribat, na wajib rkami a manga ulama so kisaparn on, na wajib rkami a manga ulama so kapagosay on ko madakl a taw, ka giyanan i pinakawajib rktano a manga pamana manga Muslim a masiyap tano so agama tano. Di kapakay ba giyangkoto a sa bagi ko manga ulama ahlul bid'ah, tig iran a di kami on pkhabota, di, ito mapapatot. Mapagosay ambit so karibatan o mariribat. O di ami pagosaya, na madadag so madakl a taw, na pagisaan ami o Allah. Kiisaan kami oto o Allah. Na o di ami isa pa mana manga karibatan sangkanan a aqidah, a giyanan i pinakamala a bid'ah, na pamana giyanan i kapakatalingoma a pamana mala a tiyoba o Allah. Ilay niyo man a giyangkoto pamana manga pamana Banu Israil, ino siran oto pamana tiyoba o Allah. Antonaa i tig o Allah? "Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluh." Aya pakabtad o manga Banu Israil ko kiyatiyoba kiran o Allah, na ba iran piyagilay so pd iran, miyaribat so sabagi kiran ko kapagagama, na ba iran piyagilay, giyoto mambo i piyakasakit siran o Allah sa dn. Na giyoto i so skami a manga ulama iyo, na pamana, giyangkaya pamana, kapakalangkapa o sabagi ko ahlul bid'ah ko bid'ah iran, kapakalangkapa iran ko aqidah iran a magingaran siran sa Ahlus Sunnah, pagingaran iran so Imam Shafi'i, a pamana so Imam Shafi'i na mawatan kiran, na miyakalala anan a wajib rkami a mapayag ami rkano a ribat anan a Ka sadn sa taw a mapokas sii ko lalan o salafus salih, na so Rasulullah i miyakatanda on sa min ahlin nar. Antonaa i tig o Rasulullah? Giyangkaya omat akn na khabagi sa 73 soson. Na langon oto pkanaraka, aya maana niyan na 72 na langon naraka. Aya dn mitharo na so Rasulullah. Aya bo tig o Rasulullah a pkalidas on na isaisa. Na antaa oto, na sa tig, "Man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi." Sadn sa taw a aya matitindg iyan, aya kakakaptan iyan, na so tindg akn ago so tindg o manga sahaba ko. Na ino manga di giyangkai a manga Ash'ari? Matitindg iran so tindg o manga sahaba. Na magiya ko ron sa satiman a kariribat iran. Na angkoto a satiman a mas'ala na anda so Allah? Na tig o manga Ash'ari a da a katatagoan on, da a kowan. Na antonaa i tig o manga sahaba? Na so Allah na sii sa langit, sii sa poro. So Umar, na antonaa i tig o Umar? "Wailun li dayyanil ard min dayyanis sama." Dowa-dowa niyan a tig o Omar so taw a di mameg sa giyangkaya lopa ko kiptonaan iyan ko di mameg sa langit. Na so kadaklan ko manga sahaba, na igira opama na mbantog iran so Aisha, na di siran di sapa sii ko Allah, na antonaa i di iran di kapakaokit on, tig iran a, "Walladhi barra'aki min fawqi sab'i samawat." Pzakpa kami ko Allah a skaniyan so opama na piyakalidas skaniyan ko karibatan a sii sa kaporoan o manga langit. Aya maana niyan na so manga sahaba na kaopatan kiran. Mismo so isa o karoma o Rasulullah, na di tharoon iyan a sii ko walay o Rasulullah, opama na, aya maana niyan na so sii ko walay o Rasulullah, ron di tharoon o manga karoma niyan. A so manga karoma o Rasulullah na igira kon na di siran mamagandig antaa i maporo kiran i darajat. Na so Zainab bint Jahsh, na antonaa i di niyan di tharoon ko manga dowaya iyan. Na tig iyan a kikambidabidaan tano na skano na piyakipangaroma kano o manga pamilya niyo, na so manga wali niyo i miyakapangaroma rkano ko Rasulullah, miyakipangaroma rkano ko Rasulullah. Sakn man a tig iyan na zawwazanillahu min fawqi sab'i samawat. Sakn man a tig iyan na aya dn a miyakipangaroma rakn, aya dn a mimbaloy a wali akn na so Allah, a piyakipangaroma ko Allah ko Rasulullah, makapopoon sa giyangkanan a kaporoan a pito lapis a langit. Aya maana niyan na kaopakatan o manga sahaba so Allah na sa kaporoan. Na anda kano a manga Ash'ari sa giyangkanan a paratiyaya o manga sahaba. Oriyan anan na nggiraw kano a Ahlus Sunnah kano a siyopak iyo so manga sahaba o Rasulullah. Na mustahil o ba so siyopak iyan so manga sahaba o ba siran i korek. Na so manga sahaba na adn a aqidah iran, so manga pat a imam na adn a aqidah iran, na kna ba aya aqidah iran na so Ash'ari, na opama na pamimikiran o manga loks ami. Giyoto i opama na so skami ron. Na aya ilay ami ron na giyangkaya karibatan sii ko aqidah, na di ami dn i opama na kibgay a logar o ba kami ron na gomnk so mapat, ka mala i pagiza rkami o Allah, na opama na sii rkami on miyatimo a madakl a taw. Smbaga kami niyo dn. Smbaga kami dn ko manga katharo ami. Na kna ba mi skano psmbaga ka aya bo paliyogat rkami na misampay ami so titotito a agama a minitalingoma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pninang sii ko Allah a miyakakowa tano sa sandaowan, na golkaan o Allah so manga poso tano a aya kakaptan tano na onta tig o Rasulullah a grupo a aya bo pakasorga na so salakaw ron na pakadbang sii ko kanarakaan. Salam akn skano. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Tanto a matano sa giyangkoto a kiyanega tano sangkoto a manga loks tano. Na adn a manga importante sii a manga pakaiza, pakismbag tano kiran, an rktano pphakaarayag. Paganay ta pakaiza, na pakaonan tano ron a kaka tano si kowan, Abu Muhammad, o. Aya ta pakaiza, Abu Muhammad, o. Na tig iran na ino, sii ko opama na kababaloy tano a di tano mikokokom so Qur'an. Adn on a di on di mamagosay a taman sa opama na di tano mikokom so Qur'an, na da lalaw tano di kapag-Islam. Antonaa i opama na kimosawir ka sa lagid anan a opama na ndaowan? Aya dn a kowan, na so man so agama tano a agama Islam na kna ba agama a di kataknar ago di kakna, ka aya katharo o Allah na la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Aya inipaliyogat o Allah ko ginawa ron sa di ngka kagaga. Giyangkanan a kiyokom ko Qur'an ago so hadith na wajib anan a piyon. Igira kagaga ka aya makalalang ko log na so salakaw a kokoman. Na aya bo pinakaimportante rktano na di nga masowat ko salakaw ko kokoman o Allah. Mabaloy ka, aya ikasosowat ka na so Qur'an ago so hadith na so kip. Amay pman ka di manggalbk angkoto a kna ba kokoman o Allah na aya katawan o Allah so sii sa poso. Ibarat iyan opama, giyangkaya ka-passport, kakowa sa driver license. Na antonaa i sogoan tano? Roro ba ka di pn-driver? Roro ba ka di pn-driver? Na roro ba ka di pn-haji? O di ka kowa sa passport ka ko na. Kna ba aya maana oto na ikapipiya ginawa nga ka, kapapassport ka ka. Aya tatago nga sa ginawa nga, anda man aya na sii tano madadalm ko darpa, di tano aya maana na manggalbk so sogoan o parinta ka tatago tano, a kna ba ta pkhabaybay, ka pkhabaybay tano so Islam na ati, giyoto i miyagaga taw, di ta makanay ko di ta manga passport. Manga, giyanan i manga tanda sa opama na so Allah na mala i limo rktano. Ka da ta kena, igira di ka di mlele. Na piyakay rka, di nga di mangasar. Ka nga malo ka lolowagi. Na aya pn a ri giyangkanan a dadatar anan a opama ka gelangan ka a tineg man sa kowan, anan a manga somiyogat i kaiman na miyawa, di kami magonot sa giyangkaya pitigan iyo, na di kami makabalik na miyatay ka. Sabap sangkoto a opama na giyanan, aya malag na aya tindigan tano sa, na so Allah na pagarila, na di tano masosowa ko kokoman na kala ko kokoman o Allah. So poso na roo mapapatad man a, da kiya kowan, da kiya makasorga o ba aya ptharoon ka na amay ka di ka somimbay. Na aya maana niyan na kapir ka na, iya, na so Islam na mala i limo ago mala i napi. Lalayon tano di mangni sa rila, mag-istighfar. A so Allah na, insha Allah na oba tano niyan napi, apiya tano di migokokom so kokoman o Allah na importante. Lagid oto a di tano masokat ko kna ba kokoman o Allah, rila tano na giyanan i kisbag akn o sangkanan a datar anan a pakaisa. Balasan o Allah si Abu Muhammad, na si Abu Ammar, ba na mimosawir iyan sangkoto a lagid oto a opama na di tharoon o sabagi, opama o di mikokom. So aya maana na Qur'an, o manga darpa tano na lagid o da lalaw a di tano di kapag-Islam. Giyanan a lagid anan a manga pamikiran. Na ba nan pmbabago. Manga na sii ko masa o manga sahaba o Rasulullah. Na bo ron sii ko masa o Ali, ka miyaadn anan. Na giyangkoto a manga taw a giyanan i tindg iran na sii ko masa o manga sahaba na siran so manga taw a da a mala a sabot iran ko agama. Liyawanan iran so manga sahaba o Rasulullah ko, liyawanan iran so sabot o manga sahaba o Rasulullah ko sabot ko agama. Taman sa opama na piyakakapir iran so manga sahaba, piyakakapir iran so Ali, taman sa piyakakapir iran so Ali. Na aya asal anan na ko masa o manga sahaba na manga taw anan na aya kabasag iran o Rasulullah, na opama na yaqra'una al-Qur'an la yujawizu taraqiyahum, opama na pmbatiyaan iran so Qur'an, na da ba iran mala a sabot so Qur'an, di kalpas so sabot iran ko Qur'an a giyangkaya bakrng iran. Aya maana niyan na manga taw anan a da ba iran mala a sabot. Aya kowan tano na so sabot o manga sahaba o Rasulullah ko antonaa i kinigolalan iran san, na taman sii ko manga ala ulama tano imanto. Antonaa i katharo o Allah, "Fattaqullaha mastata'tum." Kalkn iyo so Allah, simbaa niyo so Allah sii ko giyangkaya a khagaga niyo. Giyoto i opama na sii aki niyan opama na Sheikh Uthaymin, na inisaan skaniyan o sabagi ko kiyapakasong iyan sa, Allahu a'lam ko kiyapakasong iyan sa Amerika ko kiyapag-ospital iyan roo. Na inisaan skaniyan o manga Muslim roo. Antonaa i so na miigira mo taw opama na di imbotoa iyan, di kami di opama na manga kabat, gi eleksyon ami sii sa Amerika, antonaa i so nami. Na antonaa i tig o Sheikh Uthaymin. Na tig iyan na aya patot a mbotoan iyo na so mapiya kiran sii ko skano manga Muslim. Aya maana niyan na inisogo pn i Sheikh Uthaymin a giyangkoto opama na da lagid oto a manga eleksyon na klaro a di iran di ko ipkokom iran na salak. Inisogo ki Sheikh Uthaymin, opama na aya pilian iyo, pangpd kano ko kaboto na aya pilian iyo so mapiya rktano. Na lagid anan sa ptano sa Pilipinas, giyanan i pakaptad tano. Opama na di tano khagaga o ba tano mikokom so agama tano, na da rktano paliyogatn o Allah so di tano khagaga. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Go ika dn o pagilaya tano so Rasul, o pagilaya tano so Rasulullah sallam, ago so manga sahaba niyan ko opama na kininggolalan iran san, na langon kiran somiyagad a giyangkoto a masa a siran i minority, ago masa a siran i madakl. Giyangkoto a masa a siran i minority, na sii ko katatago iran sa Makkah, miyaka-13 ragon. Ino manga da, ba iran inigolalan angkoto a, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Da. Ka opama na sa giyangkaya a khagaga iran ko agama na aya iran inggolalan, na sa giyangkaya a khagaga o manga sahaba sii ko agama na aya kiran ipsogo o Rasulullah. Da niyan kiran sogoon i khakapir kano a giya di niyo inggolalan, da. Ka opama na fattaqullaha mastata'tum. Na ikadowa masa, na so kiyapaka-transfer iyan sa Madinah, na siran i madakl, na aya minority na so manga kafir. Na antonaa i kininggolalan on o Rasulullah? Ba kagiya opama na siran i madakl na ba tig iran na so manga kafir na itidawa tano siran, di ka miyakipasad sii ko manga Yahudi, makipagingd kiran sa mapiya a kapagingd sii ko kapndipina sii sa Madinah na miyakipagokopa kiran so Rasulullah, a sangkoto a oras na khagaga o Rasulullah a pakawaan iyan siran sa Madinah ka siran i mabagr. Na ino oto opama pnggolawla o Rasulullah. Na aya maana niyan na aya sabot tano san. Na nganan a da lagid anan a pamikiran na kapnanggilaan anan Ka opama na aya pkhakoon anan a manga taw a manga kangodaan a da a mala a sabot iran sii ko agama sa aya ilayn iran sa ginawa iran na siran i mala i sabot, na o ba bo siran a da lagid iran a manga taw na mbatiya iran so opama na manga kitab o manga ulama, aya opama na ilayn iran so manga ulama tano na sabotn iran so titotito opama na agama tano a agama Islam, pninang sii ko Allah opama na kiyasabotan a giyangkanan a pakaiza giyangkanan a pagari tano. Oway, manga bangsa mi, marayag a giyangkoto a kiyaisii tano sa giyangkaya manga loks tano sangkoto a dowa a pakaiza pantag sa giyangkaya opama na agama tano a agama Islam. Paninta ko Allah, miyakowa tano sa gona. Aya dn a kabaya tano na madakl a miisii tano kiran na sabap ko rorobasn siran. Nago di stable a giyangkaya signal tano sa giyangkaya katatagoan rkami sii sa Makkatul Mukarramah sabap ko kadakl a taw sii. Na ino ka sii ko manga pd a oras na mipagpda tano siran bo. Pkhasompatan iran a giyangkaya di tano kiran di kapangingisii pantag sii ko agama tano a agama Islam. Balasan kano o Allah, skano a langowan a mimbantay, sobra kano 50. Na go so manga pd a kharaotan sii, i-share tano ai, ka kalokalo na so dn makambantay imanto na kambantayan iran na pkhasabotan iran a giyangkoto a osayan a giyangkaya manga loks tano, manga ulama, giyangkoto a pito iran rktano, a da a ba iran di mipanagontaman a rowar sa gagawii iran rktano, kagiya aya bo di tano di kapakapmosawira ko pantag ko ipakasorga tano na giyangkaya kibebetog tano sa doniya. Ka anda dn i kadidalm tano sa giyangkanan a didalm a lopa, na miyapasad so kapmosawira sii ko tonaa ini ba na ipakasorga tano. Balasan kano o Allah sa mapiya, paninta ko Allah tarimaan iyan so manga powasa niyo. Saya tano bo tg sa giyangka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.